Los compadres del sabor todavía siguen. Ya se armó, ya amaneció. Aquí anda el ICC, todavía con el sistema 1AB, el pariente Juan, el ingeniero. Ahí anda por allá los compadres, los Laras, la Chopa, compadre Lupe Guadalupe. Ahí anda el Don Pato, el Lara. Y todavía seguimos aquí. Y toda la bandota. Mira lo que hizo el party. 2 botes de basura. No pinches más, pariente. No. ¿Llenaste 2 botes de basura? No, estaba lleno. Estaba lleno. No. Pinche feriezota, va, pinche feriezota, va. Pendejo. Estaba lleno. Yo lo miré que estaba lleno. No, lo llenaste. Ahí está, mira, ahí están los globos. Ahí están los globos, mira. No, verga. Porque no estaba ya. No, estaba lleno. Lo llenaste, carnal. No, Mira, lo llenaste y también llenaste a tu compadre. Lupillo Rivera. Ahí está, mira. Ahí sí. A ver si salen estas. Hacemos otro pinche party ahorita, de una vez, ¿no? Sí. Ya empezó México, vatos. No, vete. A las 8. ¿Cómo va? No sé, güey. Pone México. Pone. No, no te voy a poner nada, ya me cansé, güey. Todo el pinche día poniéndote música. ¡Compadre! Te estás chingando, tu compadre te pela. Ven para acá. Sí te ves tu compadre. A ver, ¿qué vamos a ver la de México, no? Compadre, Leonel, DJ. Dijiste, guárdame un pinche sombrero. Acá está. Ahí está. Guadalupe Esparza, mira. Acá está. Yo no. Bueno, A huevo. vamos a ver México ya, ¿no? O sea, empezó. A las 8, ¿no? No, ya empezó. Ya empezó el 8. Las 8. No, a las 8. ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? Ya casi de las 6. No, Tío, 5:40. Lucas, mete esa pinche panzota, por favor. Güey. Échame la mano. No, ni más. Bien que dijiste, vamos a amanecer. Ya amanecimos. ¿Y esas? ¿La echamos? ¿Está todo vacío? No, van vacías. Jálale. Ey, Lara, jálale ese colchón a mi tío para que duerma. Jálale ese colchón a mi tío para que duerma. Yo les pongo. 2 botes de basura llenó, mira. Ahorita viene la chinita y el chinito que anda disfrutando botella. Bueno, ¿para comerse el bolo de niños? Todo listo. Ahí nomás quedó el party. La alejado. Los Ángeles, California, Roland Hayes, el ingeniero, señor Juaney. Pronunciando el alejado Dylan y yo. Una copa más. Es que este party fue para